Sige na, sige na. Ewan niya, hindi sasabit yung sima. Iisaw. Ano boss, ako sasalo. Oh, malaki-laki yan ah. Sasalo. Maganda tama niya. Baling. Maliit yung salok eh. Maliit salok. Ano ba yung fish net ba yan? Laki-laki yun. Oh, malaki pala. Grabe yan, pangalawas. Maliit eh. Shoot. Ah, po dyan, laki. Laki yun. Lapad do. Maganda pala tama eh. Oo, Walang kawala. Naku, lusot eh. Lunok iyo. Uwi na ba tayo? Kasi babaw. Ngayon pala manghuhuling yan. Ikaw naman ang muli. Ha? Kita pa ako isa. Isa lang. Ay, matanggal na. Bitaw, bitaw. Bustag putang swerte pala bilbit mo. 2 kilo yun. Maliit. Maliit, baka malang ko. Yung binito, maliit.